Nan zaten cibai sal le video sung ih kan hmuhmi pa hi Maifala rori lainatnak um riai lo ih thattu India rammi Taranjit Singh a si ih, hi thil thleng cu a liamcia thla li nga lai ih rei zo a si nain a thah dan thu ah media lam ih ngaihven a hlawh zet ruangah kannih khal in kan ra tarlang vemi a si. Maifala rori ziang ruang ih a thahnak san, tualthat dingin ziangvek timlamawknak a nei ti pawl kan thlir tlang ding. Video sung ih kan hmuh vekin Taranjit Singh cu dawr sungah thil pakhatkhat tumtahnak nei cia vekin a lut ih a thinlung sungah cun tualthah ding vial ruahnak a nei thlang. Cutin dawr sungah cun a fala Jasmine Kaur a thahnak hrangih a ṭulmi thilri pawl a hawl ih a ṭul haimi khal felfai in a theifiang nasa. Awle, tucun ziang ruangah thah a tumnak san timi a thuanthu kan thlir tlang ding. Kum 2016 ah India ram Bulala khuate ih tlangval pakhat cu midang pawl vekin a sunmang hlawhtling ve thei dingin Australia ram Adelaide khuapi sungah a va feh. Cutin Singh cu Yisa University ah Computer Science tlawng a va kai peh. Cuih a tlawngkainak ihsin kum 21 mi Jasmine Kaur thawn an tong aw. Jasmine tei sungkua khal India rammi an si nain Australia ram ih cer an si ruangah anih khal Australia ram ahcun nurse tlawng a kai peh ve cih. Singh le Jasmine cu an tonawk hnu khat le khat duhdawtawknak an hlanawknak cu thla 9 vial a awh thei. Singh cu a fala parih duhdawtnak thuk zet nei a si ruangah cuih a duhluarnak cun thil ṭha lo lamah a pengter ti sehla a sual lem zik lo. A fala Jasmine parah thil ziangkim theih a duh thlang, zoso a biak, ziangvekin caan a hmang ti pawl tiang cipciar in a ngaihven thlang. Ka fala timi ṭongkam pakhat vial ihsin a parah uktu si a tum thlang tikah Jasmine khal a umdan rem a ti aw thiam nawn lo ih a parah hi vek ih khoh lo dingin voi tam zet a kham rero ko. Voi tam zet a tuar hnu 2021 January ni 28 ahcun a tuar aw thei thlurthlo nawn lo ih a tlangvalpa ih umdan cu palik sakhan ah report a va thehlut. Palik sakhan ahcun a tlangvalpa in a parih ziangkim a thunun duh thu le a thunun dan a duh lo ruangih 2021 January ni 4 ih an ṭhenawk fel thu pawl a simfiang. A tlangvalpa hin mah le mah that aw ding tiangin a fala nui parah a rak hringhro ṭheu a si hmang. Cu pawl khal umzia a neih lo thu pawl report a peknak ah a rel tel. Cuti report a pek hnu cun a tlangval Singh cu an thlingthla thok ih 2021 February thla ah a cangvaih dan an kai ngah ih leh hnu a tuahsal asile thubuai tuahsak a si ding thu ralrin peknak an nei. Curuangah Singh cu a fala Jasmine cu a hawl buai nawn lo nain cu ai rapthlak zet thil pakhat tuah dingin tumtahnak a run nei. Cutin 2021 March thla thok hrawngah Singh cu Bunnings Store sungah a lut ih rinhlelh um zet thilri pawl a va lei. A thilri leimi pawl cu tupheng, hri, thil erhnak ṭik, kuthruh le cherry bur pawl an si. CCTV record dan ahcun Singh cu zangkhai zetin hla a sak ih dawrkiltu hnaṭuan khal a thil leimi pawl hawlpi dingin bomnak a dil hngehnge. Dawr hnaṭuantu in a thilri lei tummi a hmuh tikah rinhmainak a nei ih midang va sim a duh zet nain cuih ni kherkher ah zohman dawr sungih thil lei an rak um ngelcel lo. Cutin Singh cu a tuah tummi step khat cu a ṭheh fel thei. A step hnihnak ahcun a rualpa ih mawṭaw a sang ih phone SIM card pawl a thleng. Tucun a tuah tummi tuah thei thlang dingin ziangkim a timlam aw fel zo ih ziangtin a fala a kai thei ding ti vial a tang thlang. A fala Jasmine hi South Cross Home ih hnaṭuan a si ih mawṭaw thawn inn ah a tlung ṭheu. Mawṭaw parkingnak ahcun Singh cun a thupten a va bawh ih a falanu a rat ding cu thinsau ten a rak hngak. Cuih hnu rei lo te ahcun a falanu Jasmine khal cu hnaṭuan bang inn tlung dingin parking lam a va pan. Cule veten Singh cun a rak kai ngah ih Virginia lamah a phurhlo. Netabik traffic CCTV ih hmuh dan ahcun Singh ih mawṭaw cu Sterling North lamah a kawi ih Red Rock kiangah a ding. A fala Jasmine ih kut cu hridai in a ṭen ih khua hmu thei lo dingin a mit khal a tuamsak. Tucun Singh cu thil rapthlak zet tuah a tummi lakih karbak pakhat a kar thok thlang ding ta a si. A hmaisabiknak ah Singh cun leikhur a lai. A laihnak khur sungah a falanu cu a ret ih zun a thawhkhum ta. A falanu cu ningṭih thlaphang zetin a rak. A au rero nain a kiangkap ih minung zohman an um lo ruangah a au aw cu umzia a nei lo. Cutin Jasmine Kaur cu March ni 6, 2021 ah a nung cing ih phum a si. Singh cu a falanu a phum thluh hnuah a hmanmi thil le ri pawl khal kiangkap naivai hrawngah a hlon ta. A tumtahmi a ṭheh hnu mawṭaw thawn lamzin a kan lai khal CCTV ih kaih ngah a si. Adelaide khuapi sung ih um Jasmine ih sungte pawl cu an fanu inn a tlun lo ruangah thinphang mangbang in a hnaṭuannak ah zingzoinak an va nei ih a hnaṭuannak ahcun a mawṭaw an va hmu. Cutin palik hnenah an fanu Jasmine a hloh thu report peknak an va nei. Cule veten palik khal in a tlangval Singh parah rinhmainak an nei cih ih March ni 6 ah khan a inn ah thusuh zingzoinak an va tuah. Asinain Singh cun theitawk in a rak phet ve ih a fala a hmuh ton lonak a rei zet thu le tualthah thlen ni ah a inn sung ih a rak um thu pawl a sim. Cun Jasmine cu amah le amah a thah awk thu le a ruang va hmusuaktu khal amah a si thu palik officer hnenah cun a sim thei. Palik officer hmaiah cun riahsia zet vekin a um awter ih amah rori in a ruak a vui duh thu pawl khal a sim. Cutin amai kaihhruainak thawn a falanu a phumnak hmunah cun palik officer pawl thawn an va feh ih cuih hmunah Jasmine ih kedam, mitkharh le a hnaṭuannak uniform pawl an va hmu. Hi ni March ni 8, 2021 ah a tlangvalpa Singh cu tualthahnak case thawn kaihcih a si. Tualthattu tiih an kaih theinak san cu Singh hin Jasmine ih hnenah ca a kuat tum nain a rak kuat ngah lomi a si. Cuih ca ahcun hitin a ngan aw, "Na vansiat ni ah kei cu nungdam in ka um ding, rak zoh ringring aw, nikhat ni ni ah na parah thil pakhatkhat a thleng leh ding," ti a si. Australia ram ahcun tualthahnak case hi a tlangpi in damsung thawngthlak a si ih Singh cu kum 23 thawngtla dingin dantat a si ruangah a nun sung cu thawnginn sung ih hmang ding vek a si thlang. Jasmine ih nu cun tualthattu a tlangvalpa cu fiar zetin thu an ṭhensak ih damsung thawngtla ding a si ko nain anih aiin kan sungkua kan tuar sawn, kan fanu Jasmine tel lo ih kan pahtlang dingmi kan sungkua nun cu damsung thawngtla vek kan si ve ding, tiin a sim. Awle, hihi cu duhdawtnak luarkai tuk ruangih tualthahnak rapthlak thil thleng a si. Milai kan thikthu a siat tuk lo le luarkai tuk ih mi kan va duhdawt ciamco a si cun suangtuah dan vek aiin a ṭha lo lamah a thlen tam phah sawn ṭheu timi theihternak thawn hi riahsiat um zet a tak ih thil thleng thuanthu cu hinah a net ka run khar ding. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.